30 ҫул куҫ сывлӑхӗшӗн яваплӑ Станислав Федоров академик ячӗпе хисепленекен куҫ микрохирургийӗн Шупашкарти филиалӗ ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Кунта тӑрӑшакан тухтӑрсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев оперӑпа балет театрӗнче саламларӗ. Куҫ микрохирургийӗнче ҫулсерен 25 пине яхӑн тӗрлӗ операци тӑваҫҫӗ. Чӑваш Ене куҫ чирӗсенчен сипленме Раҫҫейри регионсенчен ҫеҫ мар, ют ҫӗршывсенчен те килсе тӑраҫҫӗ. Ҫӗршыври 11 филиал йышӗнче Шупашкарти наукӑпа техника комплексӗ чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыраканнисенчен пӗри, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ӗҫре палӑрнӑ хастарсене тав хучӗсемпе чысларӗ вӑл.